أهل بيته الكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. Adada kulli hurfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Radhiyallahu anna wa ankum wa 'anil muslimin. Jamaah salat subuh Masjid Al-Muhajirin yang mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah summa alhamdulillah, di subuh Ramadan yang ke-22 ini kita masih diberikan Allah Subhanahu wa ta'ala umur dan kesehatan dan keafiatan, dapat kita melaksanakan sholat subuh berjamaah tambah dengan i'tikaf di dalam ini masjid. Nawaitu an a'takifa fi hajal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku i'tikaf di dalam ini masjid sunat atasku karena Allah Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang kita amalkan, apa yang kita lakukan di subuh hari ini mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala, mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kita sudah berada di hari yang ke-22 Ramadan. Tinggal 7 atau 8 hari lagi kita akan berpisah dengan Ramadan. Ini hari-hari terakhir kita bertemu dengan Ramadan. Harusnya kita gunakan di 10 terakhir ini untuk memperbanyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, untuk memperbanyak membaca Al-Quran, untuk memperbanyak ibadah malam dan yang lain-lainnya. Karena mengikut dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila 10 terakhir ini beliau memperbanyak di masjid i'tikaf. Rasulullah bila 10 akhir Ramadan ini beliau mengencangkan ikat pinggang beliau, artinya bahimat baibadah. Nah, tahu menolak kita nang 10 akhir nih apa yang dikancangi, maksudnya apa yang kita himati. Nah, bahimat beribadah kah, bahimat berusaha kah, atau bahimat mencari baju kah? Nah, ini mudah-mudahan kita ditolongi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kawa kita memperbanyak ibadah di 10 hari akhir Ramadan ini. Kita anggap ini Ramadan terakhir untuk kita. Kita anggap kayak itu. Nah, jadi mau bercangkal amunnya tahun kena aja misalnya kada tentu, kada pasti. Ya kalau siapa nang kawa menjamin tahun kena masih hidup, kada tahu. Ulun gin kada kawa menjamin juga. Antara ulun lawan pian nih kita kada tahu siapa nang berdahulu kena meninggal, atau pian kah berdahulu ulun berdudi bisa, atau ulun berdudi pian berdahulu bisa juga.
Inya kayak bang, kita manusia sifatnya tulul amal, artinya panjang angan-angan, itu merasa panjang umur, merasa anum terus. Itu penyakit kita manusia nih, padahal dia tuha sari pena awet muda aja, padahal tuha tak sampai tadi cuma halus bahasanya. Nah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sudah menjadi maklum lah di masyarakat umat Islam apabila 10 akhir Ramadan ini ada satu malam yang dinamakan dengan malam Lailatul Qadar. Ini 10 terakhir ini Allah menurunkan satu malam yang dikatakan lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 bulan itu mau dihitung itu kurang lebih 83 tahun 4 bulan. Nah itu saat itu kita beribadah jadi isinya tak belum tambah umur balik. Kita ini kan beribadah kada mulai balik, kita ini mulai sembahyang nang bujur kada mulai balik. Kita tahu di Tuhan, belajar ma'rifat, belajar ilmu agama kada mulai balik. Artinya mulai nang sudah 30 tahun hanya pina bebaik. Mun mulai balik itu kan masih ya ngaran kakanakan hanya balik sembahyangnya gin sembahyang ya apa kakanakan. Nah jadi kalau kita beribadah di malam yang pas diturunkan Tuhan itu Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan. Nah mudahan kita berdapat ya Allah, mudahan kita bertemuan. Nah, dalam kitab sini bahwa saya waqala ba'duhum, telah berkata sebahagian daripada ulama dahulu, fil ashril akhir min Ramadan, pada 10 akhir Ramadan, wattafaqa ammatus sahabah wal ulama, bahwasanya sepakat semua ulama dan sahabat ala annaha lailatus sab'i wa ishrina min Ramadan. Itu malam Lailatul Qadar diturunkan menurut mereka ini adalah pada malam 27 Ramadan. Nah, ini kebiasaannya itu malam 27 Ramadan. Nah ini terserah itu harinya hari apa mulainya. Ya, ada pendapat Imam Ghazali, pendapat yang lain-lain juga bila Ramadan awal harinya hari anu ya Allah maka hari anu. Tapi ingatakan biar itu kalimatnya biasanya. Nah, biasanya artinya biasa itu bisa juga kata. Nah, jangan terjebak kita dengan hari itu aja beribadah berhimat, betul kata lagi. Nah, ini salah. Kita harus menghidupkan, memperbanyak ibadah di 10 akhir itu, siang malam. Nah, itu kadanya malamnya ada siangnya, iya juga disuruh kita. Karena Allah merahasiakan itu semua. Anna Aba Yazid Al-Bastami, ini seorang wali Qutubul Ahwal, pangkat sidin Qutubul Ahwal. Jar Abah Haji dahulu, Qutubul Ahwal ini adalah artinya presidennya masalah hati. Presidennya artinya nang menguasai, nang tahu benar nih masalah seluk beluk hati kita ini adalah Abu Yazid Al-Bastami. Nah, pintangan ilmu siapa yang kutubnya? Imam Ghazali, Kutubul Ulum. Itu Al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Nah, pintangan makom artinya kedudukan kita nih. Ini wali siapa? Ini wali apa? Ini wali anu. Itu nang ahlinya adalah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Itu Kutubul Maqam. Ada Kutubul Maqam, ada Kutubul Ulum, ada Kutubul Ahwal,
ada Kutubul Aqwan Syekh Saman Wadani, ada kutub-kutuban itu panitia rancak tuh ya. Kalau panitia bersedia makanan deh acara orangnya banyak, nah itu kutub-kutuban. Menurut Abu Yazid Al-Bastami sidin ra'aitu lailatul qadri bi jami'i umri marratain. Aku izin pernah melihat itu malam Lailatul Qadar pada sepanjang hidupku, artinya selama umurku itu marratain, 2 kali izin melihat. Artinya dibuka akan Tuhan hijab telah izin melihat. Nah wallahu a'lam lah kayak apakah turunnya tuh lah. Nah itu kita kada tahu juga bang. Ada yang madahkan cahaya sebukuan aja. Nah itu ada yang melihat langit belah. Ini turun malaikat. Ada juga yang madahkan ya macam-macam lah. Nah munnya bermimpi langit belah, angin ribut, itu kada tentu lagi itu Lailatul Qadar itu ya. Sejauh bini bakantut tuh. Karena burit pas. Nah 2 kali wahiyya waqi'atun fi mawaqi'is sab'i wal isrin, yaitu jatuhnya pada malam ke-27 Ramadan. Ini menurut Abi Yazid Al-Bastami. Wa dzakara bi haqaiqil Hanafi annahu qala, alasan sidin kenapa jadi sini memadahkan 27, inna hurufa lailatul qadri tis'ata ahrufin. Itu hurufnya 9 sidin lailatul qadar, lailatu ya kan, lailah 4, qadar 5, al qadar 5 jadi 9. Nah 9 sidin wa qad dzakarallahu ta'ala lafzal lailatul qadri bi salasati mawadi'a, dan Allah menyebutkan itu kalimat Lailatul Qadar dalam Quran itu 3 kali, 3 tempat. Apa yuk? Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr sekali, ya kan? Wa ma adraka ma Lailatul Qadr 2 kali. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr 3 kali. Nah, lalu disediakan 9 dikalikan 3 jadi 27. Itu alasan sidin. Nah, jadi pastilah juga kada tentu juga. Nah, ini rahasia kan? Ada yang dirahasiakan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sini alasannya wasirru fi ikhfaiha 'alal ummati, rahasia Tuhan nih menyembunyikan apabila diturunkan itu malam Lailatul Qadar. Apa rahasianya? Ayyajtahidu fil ibadati jami'a layali Ramadan, supaya umat Islam ini bersungguh-sungguh, nah bahimat beribadah jami'a layali Ramadan, di seluruh malam-malam bulan Ramadan. Nah ini bujur juga mau dibadahkan berdahulu malam itu aja kita beribadatan, sembayangan malam itu aja. Kayak malam nisfu Sa'ban itu kan tahu sudah kita malam ke-15, malam apalagi itu Muharram tuh tahu dah kita. Ada ini kita kada tahu bila kah sudahkah turun saku malam tadi, malam semalamnya kah, malam ini kah, wallahu alam kita. Nah ya pada intinya apabila orang itu menghidupkan 10 malam, setiap malamnya beribadah, ya kan, dapat tuh insyaallah, ya kan, dapat tuh insyaallah. Nah ibarat ya pak istilahnya tuh kayak orang memasang banjur juga dah, banyak memasang pasti dapat. Ya kalau nah ini tama'an fi idrakiha, waktu mengerjakan ibadah tadi tama'an fi idrakiha, berharap benar lawan Tuhan, mudahan berdapat. Nah mudahan berdapat artinya mudahan bertepatan, mudahan mampas waktu beribadah itu pas malam itu diturunkan Tuhan Lailatul Qadar. Nah ini jadi kita laksanakan ya kan beribadah sembahyang malam,
baca Quran, baca tasbih dan lain-lainnya. Kama akhfa sa'atal ijabah yaumal jum'ah, sebagaimana juga Allah merahasiakan ada satu waktu, satu saat di hari Jumat itu ya namanya sa'atul ijabah, artinya waktu yang mustajab berdoa. Di hari dan malam Jumat itu ada satu saat, satu mat badan. Bila kita berdoa di situ pas waktu itu memang waktu mustajab. Nah ini insyaallah dikabulkan Allah Subhanahu wa taala doa kita. Nah, apabila yuk gitu kada tahu juga kita 24 jam itu nah wallahu alam di mana Tuhan mengandak saatul ijabah tadi. Nah, di sini ada sebagian ulama yang berpendapat artinya yang mungkin mereka dibukakan hijab lah ya, kalau ada yang mereka yang mengatakan yang dimaksud dengan sa'atul ijabah adalah waktu antara dua khutbah. Nah, waktu khatib yang duduk tuh nah satu mata khatib duduk, siapa si Bilal kan bisa lawat kalau biasanya. Nah, itu waktu nang apa yo, waktu nang mustajab berdoa tuh ya. Banyak nang guring tak bahan bangun kamat aja lagi sudah. Nah, padahal itu waktu nang mustajab berdoa tuh. Nah, kalau ulun apa dapat ilmu dari guru jadi bagusnya waktu kita baca istighfar, karena menyesuaikan jar khatib astaghfiruh ya kan, innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfiruh ya khatib artinya jamaah kita bahasa kitanya minta ampun berdaan lawan Tuhan. Nah, Tuhan Maha Pengampun gitu. Kita baca istighfar. Nah, istighfar nang paling bagus nang nyaman tuh apa? Baca sayyidul istighfar. Pas topian. Jadi waktu khatib duduk satu mat Bilal basalawat ya kalau Allahumma shalli wa sallim apa? Wazid ya kah? Wazid wa an'im wa tafaddal wa barik. Nah, kita baca istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli wa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Nah, pas tuh. Berdiri pulang khatib khutbah kedua. Nah, itu ada ulama yang madahkan seperti itu. Ya kan salah juga bang, siapa tahu wujud. Ada juga yang madahkan tengah malam, ada juga yang madahkan seperti antara maghrib lawan isya. Nah, itu pun sama kisahnya dua ini nah disembunyikan Tuhan juga apabila waktunya. Makanya orang bahari bila malam Jumat itu kadawani apa ngarannya apa nih, melihat TV aja kada orang bahari itu kan Jumat. TV-nya kada ada juga pengelola. Yang ada. Artinya saking menghormati malam Jumat. Zaman wahini lain sudah zamannya. Malam Jumat rame batunggingan. Artinya apa tuh? Ke pasar tunggi. Maka maghrib pulang. Ya Allah. Kada kawa kah kaina Mbah Isa kah atau isuk aja kah ini malam Jumat mungkin kada beribadah tuh hakwian, tapi jangan pang model meremehkan malam Jumat. Orang bahari parai bagawi hari Jumat Jakarta nang parai ini sugih kada anak banyak pulang makan tunggal suapan juga nyata tapi wani. Nah, kenapa? Karena menghormati malam Jumat ya kan. Sama kita nih juga. Nah, 11 bulan kita diberi Tuhan umur, kesempatan, waktu untuk berusaha bagawi kita. Sebulan jangan disuruh Tuhan fokus ibadah aja lagi. Artinya makan guring beribadah.
kayak orang bawa umrah tuh pian, nyaman bener. Kada mikirakan dunia, kada mikirakan gawian, makan guring beribadah, makan guring beribadah. Nah harusnya kita kayak tujuan di bulan Ramadan ini. Tentu memang sudah ada simpanan, ada sangon, sudah ada ya. Kalau artinya mau hendak berusaha juga santai aja. Kalau saya nambah himat benar, sawat tinggalkan sembahyang, tarawih kada sampat, ini rugi ya. Rugi benar. Inggih bujur tuh rugi benar. Karena tarawih itu adanya hanya di bulan Ramadan. Di luar Ramadan yang hendak tarawih kayak apa aja ada kawa. Yang suruh ulun jadi imam misalnya. Ustaz Arifin jadi apa? Bila salawatnya hakun lah Ustaz. Ya Allah. Ayo aja. 2 kali lipat amplopnya. 2 kali melipatnya nih. Ayo, makanya masjid pulang tarawihnya. Ayo, nah jurang ada nah mamidio dipiralakannya. Nah jurang di mana pulang nih ada sesat nih. Ayo, ada kau lagi tarawih kita. Ya Allah, jadi tampulu ada waktu, tampulu kita ada kesempatan, kita manfaatkan, kita gunakan ini Ramadan dengan sebaik-baik mungkin. Anggap ini terakhir kita ya Allah. Menyiapkan umur bertambah tahun kena alhamdulillah. Jadi sebagaimana waktu Jumat itu ada yang mustajab, ini dikabulak disembunyikan Tuhan juga apabila yang kita disuruh mahagai itu malam Jumat membaca surah-surah ini, beramalan, berharap mudahan terdapat dengan waktu yang mustajab. Sama dengan kita beribadah malam 21, 22, 23 ini berharap mudahan terdapat malam Lailatul Qadar, ya kan? Nah. Wassalatul wusta fi shalawatil khamsi, dan Allah sembunyikan juga di antara sembahyang yang 5 nih ada satu sembahyang nang bila kita mengerjakan dosa diampuni. Ngarannya sholatul wusta, artinya sembahyang nang dingin, asal maknanya tuh sembahyang nang ngalih dikerjakan, nang barat pernah dikerjakan, sembahyang nang berancak ketinggalakan orang. Nah ini berbeda-beda pendapat nih ulama lah. Ada yang madahkan sembahyang subuh nang ngalih ini, ya kan? Ada namanya sembahyang zuhur, ada namanya nang asar ini. Nah, mudah-mudahan nih jamaah salat subuh setelah Ramadan, ya kan, tetap aja tuh terus saja meneruskan kebiasaan di Ramadan ini. Artinya kada nang ambeh ke masjid kada, terus saja. Karena kita di bulan puasa ini seperti orang nang sekolah pesantren, dilatih kita, ya kan? Dilatih bangun sungsung. Kalau bangun tadi jam 3 lah bangun sudah, jam 4 lah. Nah, sungsung bangun, betul pulang makan sedikit aja. Kita disuruh bulan puasa nih. Kenapa? Karena kita lagi melatih nafsu. Amun pian makan gancang juga bulan puasa ini, sahur gancang, buka gancang. Nah berarti pian itu hanya maalih jam makan, bukan mendidik nafsu, enggak. Itu hanya maalih jam makan. Malah banyak pada luar puasa, buktinya bebarat awak. Timbangan benaik, kena aja babarakat puasa nih. Napa kada babarakat buka aja barang macam es. Maka wah ini makan jeruk busu ada qobliyah ba'diyahnya. Ada sembahyang Jepang ada qobliyah ba'diyahnya. Napa yuk? Sebelum makan tuh ada dulu apa tuh buah kah apa? Sebelum makan nasi itu bingka dulu biasanya. Bingka orang bermacam, bingka berandam, bingka apa?
Ini banyak bingka-bingka ya kalau. Nah, tokonya tuh Ustaz Arifin tuh bingka saja. tuntung bingka makan nasi pulang. Nah, itu nang wajib itu. Nang fardu ain itu. Tuntung pulang kena makan, nah ini ba'diyahnya pulang. Amun nang berokot jelas sudah. Ya kan? Nah, ini semangka pulang kena buah-buah pulang, Masya Allah. Akhirnya kakanyangan makan. Bila kakanyangan makan apa nah? Kalau mengulir itu. Lalu mata mengantuk. Tarawihan yuk jar. Sampai imamnya dia. Bila mendengar lambat imamnya, kada aku aja. Jadi pengulir, kenapa? Karena kakanyangan makan tadi. Jadi tuntung Ramadan, kita tuntung sekolah juga. Nah, mudah-mudahan apa-apa yang kita biasakan di bulan ini menjadi kita teruskan di luar Ramadan. Ya kan, sembahyang sunat qabliyah ba'dih dagawi. Alhamdulillah, berkat Ramadan bangun sungsung ke masjid, kawa kita sembahyang apa ngarannya qabliyah subuh. Ya kan? Ujar Nabi kita napa siapa yang sembahyang 2 rakaat qabliyah subuh ini lebih baik daripada dunia dan isinya. Raka'atan minal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Man qara'a alam bi alam lam tusibhu bi alam. Siapa yang sembahyang subuh qabliyah subuh 2 rakaat ayatnya alam nasrah, alam tarakai. Nah, ini lam tusibhu bi alam. Kada akan ditimpa akan penyakit orang itu jar Nabi. Nah, bahasa kitanya kada penyakitan. Ada penggaringan. Apa rahasianya tuh rutin ma'amalakan qabliyah subuh. Nah, ini karena bila sudah di luar Ramadan bisa kata gawi biar nih bangun lambat misalnya jam 6 atau setengah 6 bangun langsung jam bersubuh bisa kata gawi. Barakat Ramadan tagawi kita qabliyah subuh, qabliyah isya tagawi, ba'da isya tagawi, ya kalau witir tagawi. Nah ini alhamdulillah tuh. Padahal witir ini harus tiap malam kita gawi. Nah, makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenapa sidin menggawi tarawih 8 rakaat saja, sidin boleh ke rumah menyambung pulang. Nah, itu yang dilihat oleh para orang yang menganggap Nabi 8 rakaat tarawih. Nabi ini kada hendak umat Islam menganggap wajib. Nah, itu boleh Nabi ke rumah sambung Nabi tarawih jadi 20 rakaat. Nah, ini witir bang tiap malam Nabi gawe kita. Itu ya kan? Ini supaya jadi mudahan bertarus kita inilah ya Allah menjadi kadahnya di bulan Rajab. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Wasirrul ismul a'zam bil asma'illah subhanahu wa ta'ala. Dan pula Allah sembunyikan yang namanya ismul a'zam. Jadi Tuhan itu kan walillahi asma'il husna. Allah tuh punya nama berapa? 99 asmaul husna. Nah, di antara semua itu ada yang namanya Ismul A'zam. Artinya nama Tuhan yang mulia, nama Tuhan yang agung luar biasa. Bila kita berdoa membuat nama Tuhan yang Ismul A'zam tadi, maka lakas benar kabulnya. Nah, di sini pun ulama beda-beda juga pendapat. Cuma kebanyakan ulama berpendapat adalah ya Hayyu ya Qayyum itu Ismul A'zam. Tapi jadi guru ulun jadi setiap guru, setiap wali itu beda-beda ambilan apa yang didapatnya, yang dirasakannya apa. Ada yang ya Hayyu ya Qayyum, ada yang ya Rahman ya Rahim, ada ya Allah ya Karim, ada yang ya Allah ya Latif, ya macam-macam. Nah, itulah. Jadi kita berdoa ya kan, berdoa buat ngaran Tuhan Ismul A'zam ini. Nah
Nah, itu dirahasiakan Tuhan juga. Nah, mulai ya Allah, ya Rahman, ya Rahim ini kan berapa sekolah dan ini yang manakah ngaran Tuhan nang Ismul Azam tadi? Ada tahu kita disembunyikan Tuhan, dirahasiakan Tuhan itu semua. Imbah itu pulang naba waridahu bi ta'atih. Nah, dan Allah juga menyembunyikan keridhaannya di dalam segala taat ibadah yang kita kerjakan. Sama deh, mulai bangun guring kita sampai hendak guring pulang, ayo berapa macam kebaikan yang kita kerjakan, yang disuruh kita mengerjakan, di situ ada terselip, tersimpan, tersembunyi yang namanya ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita berbuat baik, beramal soleh, ini kita mengharapkan yang namanya ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Nang jadi imam mengharap ridha Allah, nang jadi makmum mengharap ridha Allah, nang melayani orang sembahyangan, nang menjagakan sandal, menjagakan kendaraan, ini semua adalah mencari ridha Allah. Apa aja baritaan petugas tuh kan, ini semua adalah harapannya mencari ridha Allah. Mudahan Tuhan ridho, itu nah, mudahan Tuhan ridho. Disembunyikan Tuhan di manakah, wayahapakah, apakah nang kita gawi ini nang sehingga Tuhan tuh ridho kepada kita. Nah, ini mudah-mudahan kita semua ridho Tuhan kepada kita ya Allah. Nah, makanya nas'aluka ridhaka wal jannah, doanya tuh. Wa na'uba ya Allah, kami minta lawan pian ya Allah ridhaka, napa ridhaan pian, wal jannah dan surga. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar, dan ya Allah kami berlindung lawan pian daripada murka pian. Sakhatik tu Tuhan murka, Tuhan muar, Tuhan sarik. Nah, jangankan Tuhan nang sarik, dua laki bini tuh besarikan misalnya, nang laki sarik lawan nang bini misalnya, karena nyaman rumah tangga sudah bini marangut, sudah guring pulang membalakang, ya Allah. Nah ini nang laki pulang marangut, nah tapi munya bahagia kada besarikan berdua nih, nah tasmiyah pulang, ya ini apalagi mentuhan nang sarek Allah, ya kan. Nah, mudahan kita semua mendapat ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala. Pokoknya ibu-ibu ya kan di rumah tangga tuh nah pengen banyak benar gawian kasihan. Sebutin aja biar niat mencari ridho Allah. Mun pian mencari ridho manusia, mencari ridho suami, ini ghayatun la tudrak. Apa artinya? Sesuatu yang kada akan pernah didapat. Mbah, ya kalau kayak aku nih kurang apa lagi kan? Jadi kawan banyak kurangnya. Nah, ini merasa ada kelebihan, jangan ada merasa ada kebaikan ada. Kita mengharap ridho Allah. Bah, yang ngaran bebinan insyaallah mulai bangun guring banyak mang dijabai gawian. Sebutin jabian mencari ridho Allah. Ang laki kita juga berusaha begawi, mau ngkosi anak bini, mencari ridho Allah. Ya begawi itu kan wajib, mau ngkosinya wajib. Paham lah ya? Artinya rezeki sudah ada bertahan dijamin. Hakunlah mau ngkosi bini. Nah minta. Ya dan ada hakun mau ngkosi bini ya. Itu ngarannya kada masang kewajiban ya kalau. Nah, semua itu dirahasiakan Tuhan. Kenapa? Wajitahidu bijami'iha, supaya kita ini bahimat mahagai untuk mendapatkan kesemuaan tadi. Nah ini. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qama sa'atan fi lailatul qadri, barang siapa nang qama berdiri satu mat, artinya sembahyang nih di malam Lailatul Qadar, qadra ma yahlibu ra'isyatan, sekedar memarah susu
ari susu unta nih. Ahabbu ilallahi ta'ala min siyamid dahri kullihi. Lebih dicintai Allah, lebih disukai Allah daripada orang nang satahunan berpuasa. Nah, ini yang kita harapkan nih. Tapi pas malam itu nah, apabila ya tadi kada tahu kita dirahasiakan Tuhan. Jadi pokoknya bila malam ganjil kah ganap kah gawija ibadah. Jangan menghadang ganjil aja. Ya kan kayak tenang banyak kita nih bilang malam ganjil rame tulakan, malam ganap rame apa kuringan. Ada ya Allah. Nah. Wallazi ba'atsani bil haqqi nabiyyan, dan demi aku jar nabi nang jiwaku di tangan Tuhan apa? Liqiraati ayatin al-Qur'an Lailatul Qadri. Siapa yang membaca Quran nih pada malam Lailatul Qadar itu ahabbu ilallah, lebih disukai Allah min an yukhtima fi ghairiha, bahwa inya mahatamakan Quran tapi di luar malam Lailatul Qadar tadi ini lebih disukai Tuhan malam itu mengaji. Nah ini nang mengaji pulang nih lah. Maaf minta ridho, sudah hari ke-22 nih kita berapa juz dah kuliahan, berapa juz dah dapat kita mengaji di rumah, nang lain masjid lain ya Allah. Nah ya paling kada minimal kita dapat sekali hatam, berarti sejuz sehari lah kalau. Nah sejuz sehari asal kada mungkin kada kawa kita 24 jam dibagi Tuhan waktu kada kawa kita sejuz sehari, masya Allah. Nah mudah-mudahan ditolongi Allah Subhanahu wa taala kita diberitaan lah. Nah itu pulang apanya Nabi kita wa anna Aisyah radhiyallahu taala anha annaha qalat qultu ya Rasulullah law waqiftu lailatul qadri bima aqul, seandainya ulun batamu dan berbetulan dengan malam Lailatul Qadar jira Aisyah bima aqul, apa nang ulun baca nang bagus. Nah ini dari Siti Aisyah nih, dari Nabi. Qala quli, ya Nabi, bacalah ya Nabi kita, Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Nah itu disuruh kita memperbanyak membaca doa itu ketika malam Lailatul Qadar. Nah mudahan kita kau mengamalkan sebarataan ya Allah. Nah mungkin hendak mengamalkan ini kita berbagi jalah, berbagi amalan nih. Apabila mulai malam ini malam 2-3 misalnya gawi bian anu sembahyang sunat 2 rakaat, terserah waktunya habis isya, pokoknya habis tarawih tuh 2 rakaat ya Allah. Anu surat mutlak kita 2 rakaat, ayatnya qul huwallahu ahad 7 kali. Ini bujuran lah kalimah labio kada. Karena qul huwallahu ahad 7 kali, jangan kayak itu. Artinya 7 kali bulik nih, ya kan? Nah, akal kedua sama 7 kali juga. Nah, 7 kali juga sama. Nah, tuntung salam kena batis jangan diubah, masih dalam keadaan posisi kayak akhir. Nah sambil kita membaca astaghfirullah wa atubu ilaih, astaghfirullah wa atubu ilaih, astaghfirullah wa atubu ilaih, berapa kali? 70 marrah, 70 kali. Paham ada? Nah fala yaqumu min maqami hatta, nah ini fadilatnya diampuni Tuhan apa ngadanya hatta yaghfirullahu lahu wa li abawaihi, diampuni Tuhan dosanya dan dosa kedua orang tuanya. Nah ini dikerjakan apabila man shalla fi lailatul qadri rak'ataini, barang siapa jar Nabi nang sembahyang 2 rakaat di malam Lailatul Qadar nih 2 rakaat, yaqra'u bi kulli raka'atin Fatihah, dibacanya Fatihah setiap rakaat pertama, wal ikhlasu 7 marrah. Nah, qul huwallahu ahad 7 kali. Tuntung salam, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Nah, jangan lagi diubah dulu. Astagfirullah wa atubu ilaih, astagfirullah wa atubu ilaih,
astagfirullah wa atubu ilaih 70 kali. Nah ini bagus digawe sebelum sembahyang tasbih atau sebelum taubat, sebelum mulai ibadah malam. Bagus tadi dihuluakan jamaah, dihuluakan membaca ini malakan ini. Nah, apa fadilatnya? Diampuni Tuhan dosanya dan dosa kedua orang tuanya. Wa yab'atsullahu ta'ala malaikatan ilal janan, dan disuruh Tuhan malaikat ke surga, yaghrusyuna lahu asjar, menanamakan pohon. Wal apa ngarannya? Wa yablunal qusur, dan diulahkan bangunan. Apa? Nah, wala yakhruju minad dunya, dan inya pulang kada keluar pada dunia, inya kada meninggal dunia hatta yara dzalika kullah, kecuali inya melihat nang sebarataan tadi ampunnya dalam surga sudah ada, bersiap sudah upahannya nih. Nah ini gajihannya tata. Nah itu mudahan kita amalkan barataan ya kalau ini dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi hasilnya mudahan ulun pian sebarataan, mudah-mudahan dapat dengan malam Lailatul Qadar. Nah itu kalau ulun biasanya kalau doa tarawih itu bila sudah nang 10 akhir ini memakai nang di imdat sudah doa 10 terakhir Ramadan itu kadang makai lagi doa nang apa yang di selama itu memakai itu, mana itu abah guru nyusunakan kan kita ada buat Allahumma ja'alni mimman ajzalta lahum Lailatul Qadar. Ya Allah jadikan kami semua ini termasuk orang-orang yang mendapatkan ganjaran, mendapatkan pahala Lailatul Qadar. Nah itu bagus dibaca itu. Nah, karena arifin ada waktu misalnya itu di apa? Di kopi kah atau artinya? Di terus bahasa kah? Jadi di laminanting, jadi itu kalau disimpan untuk tahun-tahun berikutnya kan. Nah, 10 terakhir dibaca itu. Witirnya sama aja, Bang. Wallahu a'lam bishawab. Mudah ada manfaat dan barakah dalam kita. Mudahan kita sama panjang umur, sehat walafiat, dimudahkan segala urusan, dipanjangkan umur, sehatkan badan di dalam taat dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rizqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa bi nashrihi wa bi jami'it ta'at bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka sihhatan fi taqwa wa tula umur bi husni amal bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi qawli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Baisraqah berjamaah kah? Kacau namanya.